daha çok yolumuz var ama olsun. Bugün de yine de güzel değerlendirmek istedik. Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Anime tam ısıracaktım. Simit ve neydi? Sosisli mi? Sosisli poğaça. Simidimizi yedik. Bir de İzmir bombası yedik. Güzel değil. Bu yediğimiz daha güzeldi. Şimdi nereye gidiyoruz? Çiğli'de burada dişi aslan. Ama aslanla aramızda hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar burası cam. Gözüküyordur umarım aslanlar. Üstü hoş yani. İkisi yan yana yatıyorlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğiz. Şuna bakın. Geliyor. Kanka geliyor. Çok büyük ya. Gel ablalara oynayalım. Çok güzel geliyor. Ama yüzü bunun bir tık çirkin. Aslanla kaplan daha güzel. Aslan asil zaten ama kaplanın da şeyi güzel. Derisi dışı. Çevreyi de gösterelim. Asancık. Şuradan da aslanlara baktık. Tam şuradan. Burada pumalar. Şimdi nereye gidiyoruz? Kurtlar biz geldik. Çiftler geldi. Türkiye uyanma var. Arkaya şey fon müziği. Gözüküyor mu ki? Şurada. Burada bak. Kanka çakala benziyor. Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun benim kurdum hakkında? Bak ne güzel. Şimdi tropik merkeze geldik. Giriyoruz. Arkadaşlar Beğendik. Şimdi hayvanların yanlarına gidelim. Arkadaşlar burası çok güzel. Balıklar var, balıkları. Eray. Nerede? Timsah var burada arkadaşlar. Çok korkarım bu arada. En korktuğum. Ne kadar güzel duruyor. Fotoğraf da aldım şöyle güzel. Kendinden geçmiş bir timsah. Oysa ki bunlar böyle serin yani gayet. Nefret ediyorum bu timsahlardan ya. Çok korkuyorum. Şimdi kaplumbağayı göstereceğiz size. Hazır mısınız? Çok büyük. Yavaş yavaş. Üstüne de yaprak gelmiş. Ya çok tatlı. Selam. Maymuncuk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen niye gariban bakıyorsun ha? Kanka cama yapıştırınca çok güzel çıkıyor baksana. Evet güneş almıyor ya. Gerçekten Friends'teki Rose'un maymununa benziyor. Rakun'a benziyor. Şöyle büyüteyim çünkü gözükmüyor. Büyük. Kuyruğu çok güzel. Aynen bu rakun kanka ya. Çizgimlerde görüyorduk yani. Evet. Rakun sağ. Baksana gözlerine kapatıcı sürülmesi lazım. Olmamış. Biraz şey olmuş. Biraz Göz altları kararmış. Hayat onu yormuş. Arkadaşlar fil bulduk. Ben değil. Kocaman Çok bize büyük. doğru geliyor. Evet bize doğru geliyor. Gerçekten Gel bakalım. büyük bir hayvancağız. Gorillerin, sanırsam goril yani, kaydırakları var. Rakunlar varmış. Gerçekten mi? Eğlenmeyi seviyorlar. Yakın falan mı? Evet. Nerede? Şurada. Çok güzel gözüküyorlar. Ay. Bu da yanlarına gidiyor. Ay. Kuyrukları ne kadar uzun. Şuna baksana. Sen de fotoğraf alayım şöyle. Atlayışı gördün mü? Yok görmedim. Biri onun kucağında. Şuraya atladı. Neyse sesleri güzel en azından ya. O çıktık. Ama niye konuşmuyorlar? Burada Sadece papağanlar var. arkada da biz yelpaze yapıyoruz. Buradan evet yelpaze yapıyoruz da döndüremeyiz şimdi. Ya döndürürüz. Telin ekliyor zaten. Çok sıcak arkadaşlar, yandık. Arkadaşlar Alime'nin en çok korktuğu yere geldik. Zor soktum kapıdan yani. Ben gittim böyle şeyleri açtım. Ama açılırken korkutucu İplikleri duruyor. evet bir korkutucu duruyordu gerçekten. Sen korkmazsın ha. Yok. Ama burada bir sürü kuş var arkadaşlar. Seni hep Burada görüyoruz kedi ya. yani. Seni hep görüyoruz ya. Hayvanat bahçesine kedi de koymuşlar. Bizim oralarda çok varsın. Biz başka hayvanlara bakacağız. Sen git. Tamam. Yeter. Sensin. Leyleklere yaklaşıyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Ama hava çok sıcak. Bugün bence diğer 2 günden çok daha fazla şey yok. Hiç böyle binalar falan yok. Engellemiyor yani hiçbir şeyi. Evet o da var. Kuğulu Gölmüş burası. Kuğulu Park'tır aslında da o bir şey değil mi? Denizdekilerin böyle miydi ağzı? Hayır. Onlarınki farklıydı bence. Onlarınki şöyleydi biraz. Bak, pelikana benziyordu. Doğru söylüyorsun. Bunlardan daha garip duruyorlardı. Şunlar ne? Ha işte bunlar da var. Ama yemek atmayın diyorlardı. Burası çok güzel gözüküyor. Bizi. Tabii. Asıl kuğular burada. Zaten. Kanka bu ne Bu yapıyor? ne? Ne yapıyorsun? Kafası çok komik kanka, renge bak. Çok yakın. Bu gagalar bir şey değil mi? Şunun ağzı. Bakışa bak, bakışa bak. Poz veriyor. Bir Kilitlendi. tane fotoğraf alsana. Çok tatlı duruyor. Çok güzel poz veriyorsun vallahi. Bak karameller. Evet. Karameller. Karameller buradalar. Nasıl kuşsunuz siz böyle? Videoda karameller gözüküyor mu gözükmüyor mu hiçbir bilgim yok şu an ama inşallah. Bakacağız. Ay çok güzel kafaları. Değil mi? Çok tatlı, bir de pürüzsüzler böyle. Evet. Şöyle sevecen tutup ördek gibi aslında. Karameller içine biz taktık bu. Evet. Hadi gel. Yoldan geçiyor. Götürelim mi bunu? Gel seni ben Çok tatlı geçti. Kanka geliyor diğerleri de. Bir şey söyleyeceğim, ben işte bu gagalara, benim şu an fobimi yeniyoruz, farkında Korkma, mısın? evet şu an animenin fobisini yeniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kuş geçebilecek mi? Ama lütfen leylekler geçmeye çalışmasın. Hissettim. Tavus kuşu bulduk. Ama kanatlarını açmıyor. Ay aslında çekirdeğini birisi açar, biliyor musun? Seni çekiyoruz. Haberin olsun. Göster istersen kendini. Ama Poz çok güzel ver. gözüküyor gerçekten. Açarsa güzel gözükeceğine eminim. Biz biliyoruz senin güzel olduğunu, tamam mı? Senin yanındayız. Deve. Kanka bu arada benim İzmir'de kalma işini bedavaya getirdiğimi biliyor musun? Yok deve. O tatlı şeyleri göstereceğim size. Buraya çıkabilir miyim böyle? Bence çıkabilirim. Bir gel, tutunayım. Burada böyle tatlış midilliler var. Sallanmıyormuş, atlar gibi duruyorlar. Ay kanka bunlar uçmayı unutmuş. Baksana kanat çırpıyor. Çok uçamazlar bence onlar. Selam arkadaşlar. Ceylanlar. Çocuklar. Biraz uzaktalar ama Ama çoklar. çoklar, çok fazla var bundan. Burada filleri çekmeyi yollardı, bence çok tatlıydı. Kız Değil mi? fili çektik. Çektik mi? Evet, neyi çekmedik? Ayıları çekmedik. Ayıları çekmedik, çok pardon. Ayılar ama. Ayılar bence fillerden tatlıydı. Evet, kulakları çok tatlıydı. Ayılar çok tatlıydı ama biri yatıyordu, biri banyo yapıyordu, bıcı bıcı yapıyordu. Onlarına girmek istemedik. Aynen yani, çekmek istemedik onu, öyle rahat rahat dursun. Şimdi zürafa, zebra ve deve kuşunun olduğu yere geldik ama zürafa yok. Çünkü biz ikimiz de çok zürafayı seviyoruz, üzüldük biraz ama artık zebra. Bunu böyle birazcık geriden çekeceğim ve büyüteceğim. Umarım güzel görünür. Kuşları inanılmaz büyük, zebralardan falan bayağı büyük. Baksana zebra yanında küçücük kalmış. Deve kuşları kocaman ya, böyle boyunları incecik. Boyutları kocaman. Bu kafası nerede? Kafasına eğmişsin. Şu an bacağına bir şey yapıyor kafasıyla. Kaldırdı. Zürafamız çıktı. Evet ama çok uzakta. Burada başka bir şey var şu an. Bakın. Komik bir şey. Tada. Evet ama dönmüyor. Öyle duruyor. Minik bacaklı, koca kafalı bir şey yani. Biraz body shaming yaptık ama yine de tatlı. Sallana sallana hareketler. Böyle. Salına salına. Salına salına. Deve kuşu. Evet arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendim. Çıkışta aldık. Hani birazcık içimize yaramayacak şu an ama anısal. Şimdi otobüse yetişmeye çalışıyoruz. Sen ayranını içiyor. Kan akışı sağlansın diye. Evet ya, biraz önce gezerken artık bir yerlere çekmeyi falan bıraktık. Sadece Hadi tek kendimizi amacımız... götürmeye çalıştık. Bayağı bir sıcak diğer günlere göre. Biz buna Evet. alışıktayız. Bu kadar da değil yani. Bence de. Ama bence güzeldi. Nasıl yorumluyorsun? Çok güzeldi biliyor musun? Hani o kadar yol geldik ama bence tamamına değdi. Güzel düzenlemişler bence, ormanlık falan Evet, filan hoştu olarak. gerçekten. Sıcak Otoparkta- olsa da hani değdi ona. Otobüsümüz Nurser Park'ın sağdaki büyük park alanımız. Kanka şuradan binmedik mi? Sanki oradan geldik. Anısal. Evet, biz şimdi otobüsü bulup gidelim. Şimdi dürümle aldık ve çadırımızı da eklettik. Bayağı uygun yiyoruz ve biz bunu çok seviyoruz. Arkadaşlar burada bir şey var, böyle çocuklar oynuyor mayolarıyla falan. Evet ve Alice
Aileleri yanında havlularla gelmiş yani. Islanan çocukları kuruluyorlar. Çok eğlenceli. Çok güzel bir mekan. Güzel bir AVM. Ankara'da da aynısını bekliyoruz. Arkadaşlar yeni şeyler öğreniyorum. Yemiş yazmışlar incir satılırken. Ben de diyorum ki yemiş ne? Biz hani tavuk mu yiyoruz? Tavuklara yemiş verir. Ha, yemekten Yemiş. Yok. İncir değil yemiş. Mısır değil darı. Domates Darı. değil domat. Domat ne? Domat mantıklı tamam. Darı. Sonra çekirdek değil çiğdem. Tamam bunları biliyoruz. Yurdumuza bugün birazcık geç kaldık. Ama neden geç kaldık? Elime alışveriş yaptım. Hayır vapur bekledik. Tamam evet vapuru da tam böyle 1 dakikayla falan kaçırdık arkadaşlar. Gün batımında güzelce bir dolaştık. O da çok iyi oldu. Sahili yürüdük. Gün batımında güzeldi. Her yer zaten insan dolu. Hatta sabah daha tenha. Evet bu arada biz sabah çıktığımızda kimse yoktu. Konaktan gelirken bir baktık. Ya insan yığınıydı ya. Akşam vapuru Böyle çok gittim hani bir şey olmasın falan filan diye. Kırmızı mı? Hayır yanmıyor. Yok kanka yanmıyor kesin. Ay elim yoruldu. Kapatıyoruz. Günü yapalım. Güne elveda. Bitirdik yarın sabah daha sen 11'de otobüse biniyor. Ben de 11.30'da biniyorum. Ben Ankara'ya. Saatte bu kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar dolmuştayız. Dolmuşun kapı biraz sakat. Böyle gidiyoruz. Bugün gidiyoruz evimize. Tatil bitmeyecek sanmıştık. Evet neden? Böyle uyanıyorduk, geziyorduk. Çok güzeldi. Ya, bitiyormuş. Bayağı verimli geçti diye düşünüyorum. Asya'ya bitince gidip kendi otobüsümü bulacağım. Var mıymış yok muymuş. Kanka otobüsüm de olabilir. Otobüsüm geldi arkadaşlar. Evet. Oley. Gülsün de çektim çok tatlı. Hoşçakalın. Bu videomuz, vlogumuz bu kadardı. Tatilimizde güzel çektik diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, güzel bir tatilde yaşadık valla. Güzel çekmediysek de güzel. Aynen biz güzel yaşadık yani. Başka anılarda, videolarda, tatillerde görüşmek üzere.